Ajit Kumar Dey chepate jokplot pen Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman kilik kehai. Habit a-ingnar katengkheng ajok Angjok Terang arong inut asarpimar apran kedam. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Howraghat constituency pen MAC kilik kehai cheng abangphu Ajit Kumar Dey alangli chepate jokplot pensi 26 angdeng Deputy Chairman kilik chepahaisi Deputy Chairman anghoi along ingnisi khipon tanglo. 13 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman anghoi kapaplengji aphan Chiti niphai 30 arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along kilik pado. Chairman Raju Tisso pen Deputy Chairman kilik angthek session along pachinisi Howraghat constituency pen MAC kilik kehai cheng abangphu Ajit Kumar Dey alanglilong baduta kachedandun abangphu atum kave ajok chedan jokplot pen MAC Dey 26 angdeng Deputy Chairman kilik haidetlo pusi Chairman Raju Tisso pen session along pachini. Ajit Kumar Dey Deputy Chairman kilik kehai alam pachethangdet aphi alangliphan Legislative saikam pen Mira Bitung pen archosi kurvangthu pajir. CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum ta Dey aphan poho Mira Thong pen kardom pajirpo. Aningkanvang asonsi Birsingki Tinalum Rongmanpi aklam along ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan dode sangse pen kachesik kachedang ponbom abirta nangle. Rurangsina Sarpo akumlin Lang Orkhon arong amekar Sarbe Kaselam pen Amri ahavar along prekjek ason nangmanlo. Alangli ke keret kibuk lapen keleng asai aning hangpik. Lasi pining aningkan ke Rurangsina Sarpo akumlin selam ponlo. Lake kopi akumlin la? Rangsina Sarpo. Rangsina Sarpo he. Oh, Rangsina Sarpo. Karbi akhei along lun temo kethan cheng abang do he. Lapen labangso, la kumlin keselam along, komat along cherapdun lapen ke nangli kethek pen kosonsi la kesemar? Nelitum kacherap bangkethom. Neli dong nangrapdun lo he. Lapen nangklembom la, penap dik an ke complete po. Rong color ya kadokave. Kenon abang lahai kreng kreng leng mati hodi. An penap dik risen ke chok nai. Nangli men chethan ikji ma? Neli men ke Sarbe Bey. Nangli rong? Lang Orkhon, Umsai Lang Orkhon. Lapen ladak, penang kan phong 30. Phong 30 along ta daito do. Rangsina Sarpo kethip lo, lapen ke judge lo. Lahai ta dodunpo. First time lahai dun Amri along la kebonai abang. Lahai. Rangsina Sarpo. Ako Rangsina Sarpo kumli kenangsot. Kenang. Ate la lun kana kurusar pen ako mati. Senengkanvang abang ke photo bikok si pine milur ke si bichot he. Senon abang ke lapuson kalilo. General committee pen, lapuson bonaidet na pusi chingvai lon chok le non bonaibomlo. Tangdappo. Penap nang complete po. Tata Mobile ihum thup karthang Inghet Longhing pu athengpi Chiti niphai 29 arni arni kangsam porphai 6 apor malom Dokmoka Forest Range kaparlo Rongkut anatthu keponbom ahut phonglokpet a-range atum kenepdunlong. Non hithi ruibak apharman ke nahok a-range pen sitame thengpi kachojor cholangji aphan permit pilongle. Puvoiphit sitame Northern Range phonglokpet forest along pen koson pensi ACF Horinath Ronghang pen challan kipidun longloklo. Lapen anparta Dokmoka Range arlo pen koposonsi alanglitum amena a-range an kachepon thudetlong. Northern Range phonglokpet ACF amena jongjong tong labangso thengpi kanghon along kacherapdun kedo ma pusi ongdung abangphu atum pen karju pado. Thengpi kanghu kepon a Tata Mobile a truck AS09 AC 0715 along 50,000 sose ahormu do pusi pherangke atum pen pangthekpon. Pari nelitum det kali, nangtum kapane asong amen nang, nangtum asong amen. Media. Media person ta cherapdunlo, ako laso kacherapdun ajoine nelitum 2 number atiki, mane along kaprek kepon-i pu legally laso bostu nelitum longlo. Ako nangtum ta media person ta la-an sose, mane future laso kacherapdun aphan si neli dun-iklo. Lasi without nangtum support ba public support, kenepdun ba hedi ke hombok kali, la nening aronglo, la-an sose ako cherapdun aphan, nelitum aphan dun-iklo. Kan hala kaso misuse lo latum hedi, mane locally use po pusi laso, la unemployed atum aphan neli ketokdun akalo, laso bohe neli aphan misguide lo, ako laso bohe misuse lo. Lasi proper action pen aphan neli. Tangte nangli laso gari aphan non ke seize po ma sir? Oh, gari seize po, along with timber seize po. As per rule, laso action enlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Deithor Police Station kaparlo Chiti niphai 29 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom Angjok Terang arong amekar Manik Ingti achor Tado Tissopi habit a-ingnar katengkheng ajok apran kedam. Edon ahem sa abiri along ajirpi atum penpen sa keve kachongdatdun ahutsi Angjok Terang arong amekar Manik Ingti achor Tado Tissopi aphan habit a-ingnar katengkheng ajoksi apran damnanglo pusi birta longlo. Kesung kephovek ahemtun along local MAC mate EM Richard Tokbi prapjin pen kahumri damvekji aphan rat atum pen kachiningri pado. Habit a-ingnar katengkheng pen apran kedamjui Tado Tissopi atum asomar bangphli do. Lasi sorkar pen kerap pajirvek nangji pusi ningje pon rinti. Amatsi ke tum abang ku vangut pule damnang ho, ansi nangkekasi, amat hadak mulison abang, abang bichelang dam. Theklo. Mo ingnar ingrong sel, konat asong kevang ne dak, bari to nangchethan ne, ne kopi ne, ne lang pi lang pulo. Amat ke pupar kali akan akunda videl, ilong isi, sender ta ilong isi. Hapu theng-en atum aphan plungdet pen pusi dhana ot philo bon. Angtong anung pen to nangkibung phin ne kopilo ne. Arleng pi abang ke pinilo ne kikat pu pulo hadak ne. Tangte bagan ke habit adung het ba ro? Kali lake. Lalu. School hem anung. Oh, school hem anung. Kaita avebom ma? Kaita avebom. Lata dunbom pu jale. Ne abang ke chuma lom dun ma non lom abang dunde. Nini lo kedun. Atumi dik pen atumi lapu-an cholo he. Amatsi anke tak ta ave ta ke theni ta ke ha. Netum bethe ta arnong ne. Anke nemu abang si theklo. Kumali jo dak si jo nini abang si. Dak Bator Bagan si dunbom chu malom angbong ta he. Angbong ta ne dunjai pu jale. Tangte la sa bagan amalik ke kopine kerap do ma? Ladak abang ke thekthedel he kerap abang ke, mane rong aso lang apot, rong aso lang apot ne abang pu thekthedel he. Seta hadak Bator Bagan si dunbom amat ne hadak tu ne Terang hem, Terang hem abang he. Ne Hungbar. Laso kota nang non si kecheng ma mate aphrang men dolo? Aphrang pran ta pu laso inglong na thuta he. Dolo. Nepali, ako Karbi lake. Kali Nepali kali. Tigaro. Tigaro ni tipot hem se kedo dolo laso ari osomar ta. Apai ke Arlengpi. Netum pot hem ke rong si velo. Amatsi lake. Risomar lasi nang ne dodut ko jal he. Dodunbom, dodunbom, nang tipot hem ke aphi si abang ke dodut. Amat chen ta ho. Amat laso ingnar ahur do chetong ma patang det laso. Tangte la Arlengpi hai ke osomar bang an lo? Osomar bang pho bu. Bang pho. Pinso so inut. Aru osomar bang phli tang. Kebi abang mute adap ta chingki tekang longle. Kyo pen, school pen sajun masi damjun. Jalo. Lapu-an lo ghotona ke, neta nangthan thek tidak lo, ne mek neli he. Sangpi, Ronghangpi ku. Kardom. Ne, neli. Dam nangkoklo. Si labangso aputhak neli karju kangtung abang ke la, neli kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pima, lapuson thakthak aghotna lake aphrang ta nelitum hala Rongpi arong sitame nangdolo. Chiklo janet ke aphrang February chiklo. Si lason thakthak aghotna non kevangji abang ke kabudetji aphan non forest asor sitame ladak la nelitum longle longthom aphan, labangso area aphan mesen a-protection nangpiji aphan neli halo kachiningri dun kangtung lapen ladak Deithor thana do police, OC, staff la kadokave atum aphan tame neli kachiningri dun ke lahelo. Alanglitum sitame nelitum aphan la mesen nangcherai kom thekji aphan alanglitum ahin pen sitame un-an pen nangbor-i pidun asonte mesenji pusensi neli chiningri pon padolo. Lapen isi adim abang ke lahelo, non lake ladak Angjok Terang arong aghotna lo ho. Alanglitum la Angjok Terang amekar Manik Ingti alangli chorlo, non Tado Tissopi ke. Si alangli lake apran che-o nangkoklo apotsi labangso akhoti puron prapjin pen kelongji aphan District Council ahin lapen forest ahin aphan sitame neli ahin pen kachiningri pon padolo. Labangso jongsi alanglitum aphan khoti puron finish undak pilong asonte alanglitum. Forest Department atum nangchihumrilo ma? Kevang, kevang. Vang. Vang sita lahei la kopine kerap nai kopine ko-an abang ke bicha agom long. Agom long alang. Tangte nangli kopilo ante Forest Department atum aphan kipuji se jasemet ke? Jasemet Forest Department atum aphan ke kipuji adim ke lapulo je halatum ta lapuson wildlife atum do lahei hatiyar do pen company blengphar pusita ke-ap paphere pen pachiterek ko abidi abang ke klemkledetlo. La vangve. La alanglitum vangvedetlo ladak. La isong abang vangve. Ini vangpo la kopine bomb pen ini nang ro biko iprai po. Anke bomb pen po abang ke kaita bomb ke pangbop dun bomlo sita adung adung levar sita laso atuang nar abang ke phere mai phere re, so mai so se tangdetlo ke. Abi do ikok. Abi do ikok. Tangte local EM aphan pilo nanglitum nangchiningri ke laso angnar kajulum aphuthak nangpajok tha pu ke? Local EM kachiningri lapu helo je kopine an local EM dokok pen toke la-an an aghotona kethe ke amethang atum ta chevang pen nangchelang nangji pulo. Tame nanghumri. Lahei nanghumri nangji pusi neli ta puthekdetlo. Lasi kopi local EM ta dak rong angbong do ne ave ne, konat tong dolo ne sita lahei abang ke akom longle longle ne, sita lahei abang ke nanghumri na. Ta chiningrilo, local EM ta forest atum aphan interest papira, lahei atum aphan nangparapji aphansi neli ta chiningri. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.